Salibonani babukeli, salibonani lani elilalele kuzindawana ezitshiyeneyo. Siyalamukela kulesi sifundo esiqakathekileyo kakhulu. Thiyani ke indlebe okwalesi sikhathi lapho sikhuluma ilizwi lenkosi. Mina ke ngikhulumayo ngumfundisi uVZ Ncube. Ngizanikela engilabo ukuba siziveze nxa siqhubekela phambili esifundweni sethu. Salibonani babukeli labalaleli, samukelana kusifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Salibonani bathandekayo, siyahlangana njalo kulesi sifundo sesibili kuleli kota. Ongiyokhuluma lani ngalesi sikhathi ngumfundisi uJim Lilo. Ngiyalibingelela lonke, igama lami nguJack Thulani Moyo. Sizaba lomthandazo emva kokuthi siqale isifundo sethu. Sikhulekeni. Baba sezulwini, siyakubonga njalo ngelinye ithuba osusiphe lona lokuthi sibe kukota leyi entsha sifunda isifundo esitsha. Sikucela ukuthi Nkosi umoya wakho oyingcwele makasithungamele lapha, emva kwalokhu sibe lokuzwisisa okunye ngawe, sibe lobudlelwane obungcono ngoJesu Kristu ngiyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga. Singena ke kulesi sifundo sifisa ukunanzelela ukuthi sikhangela kukota leli ibhuku lika Exodus. Leli bhuku zinengi izifundo ezimnandi esiza kuphatheka kizo. Ngiyakhuthaza ukuthi sonke sibe yingxenye yalezi zifundo. Lamhlanje sikhangela ke isifundo sesibili, isifundo esikhangela isihlahla esibhebhayo kumbe isihlahla esivuthayo. Lokhu sizananzelela kusifundo sethu sikhangele kakhulukazi uExodus ngo-3 lo-Exodus ngo-4. Asibeni lethuba lokuzwa indinyana yokwaziwa ngekhanda, ivesi esiyithola ku-Exodus ngo-3, ivesi ngelika-7 lo-8. Ithi yona, uJehova wasesithi, impela ngilubonile usizi lwabantu bami eGibhithe, ngibazwile bekhala ngenxa yezinduna zezigqili ezibancindezelayo, njalo ngiyaphisekela ukuhlupheka kwabo. Ngakho ngehlile ukuzakubakhulula ezandleni zamaGibhithe, ngibakhuphe kulelo lizwe, ngibase elizweni elilendawo enengi, ilizwe eligeleza uchago loluju, endaweni yamaKhenani, amaHithi, ama-Amori, amaPherizi, amaHivi lamaJebusi. Siyabonga. Kulesi sifundo sizananzelela kakhulukazi ukuba ingxoxo phakathi kukaMosi oyisithunywa sikaNkulunkulu kunye loNkulunkulu ekhuluma loMosi. Sizananzelela ukuthi kulobudlelwano obukhulu phakathi kukaMosi loNkulunkulu. Kulengxoxo enengi esizakuthi ekuyifundeni kwethu sizwisise ingxenye yesithunywa esinguMosi sisiya kubantwana bakoIsrayeli, sibuye simzwisise loNkulunkulu eziveza futhi eyisithunywa. Ake sinanzelele lokhu, kuzakuba kuhle kakhulu esifundweni sethu. Indinyana yokwaziwa ngekhanda, kuyini esingabe sikunanzelela bafowethu okusincedisa ukunanzelela uNkulunkulu, sibuye sinanzelele lalaba uMosi akhangelele ukuba athunywe kibo. Kunengi izifundo esingaphuma lazo kule indima. Nxa sikhangela nje ukufunda kwekhanda, isivezela uNkulunkulu enguNkulunkulu onakekela abantu abakhe. Nxa sisiya phambili ngalesi sifundo kuzachayeka kube sobala ubana sikhuluma ngani. Uba sizawukhumbula ubana uAbraham lemuva uyathenjiswa ukuthi ngizakwenza ube isizwe esikhulu kakhulu. Esethenjiswa ubana ngizakwenza ube isizwe esikhulu kakhulu, uNkulunkulu uyamtshela ukuthi hayi, kodwa yazi ukuthi abantu bakho bazake behlala ezweni engesilabo lomdabuko okweminyaka eyi-400. Emva kweminyaka eyi-400 ngizabakhulula kulelo lizwe. Nxa sesiza kundinya ukufunda kwekhanda, kuyabe sesibona khona kugcwaliseka isithembiso senziwa ku-Abraham kudala, okuzabaluleka kakhulu nxa singena kusifundo lapho uNkulunkulu hayi, ngiyabona ukuhlupheka kwabantu abami, ngizwile ukukhala kwabo lakho konke kokwa. Siyabonga. Ukhona omunye othathekiswa ngokunye okuthile kule indinyana yakwaziwa ngekhanda, ukuze nxa abafundi bonke abayingxenye yalesi sifundo beza kunanzelela umsebenzi kaNkulunkulu kunye lezithunywa zakhe. Kuyini okunye sikunanzelela kule indima kumbe kulesi sigaba? Nginanzelela izinto ezimbili. Okokuqala ukuthi uNkulunkulu uyabona. Ngoba uthi ngibonile. Okwesibili uNkulunkulu uyezwa. Bese uqathanisa, ungafunda usiya phambili uzathola ukuthi eBhayibhelini siyatshelwa uNkulunkulu nxa esezixeganisa labo onkulunkulu, uthi onkulunkulu babo bawumsebenzi yezandla zabo, balendlebe kabezwa, balamehlo kababoni. So uhla kubeke kube obala kuMose ukuthi omthumayo lapha ngubani, ngoba uMose usikhumbule ukuthi uke wahlala eGibhithe okukhonzwa khona izithombe, umbize seMidiyana ngale, wamvezela ukuthi ayisizo lezana izithombe ke wahlala phakathi kwazo, mina nginguNkulunkulu obonayo lozwayo. Siyabonga. Okunye laphana phezu kokuthi uNkulunkulu uyabona, uyezwa njalo uyakwazi, ukuthi uthi yena mina sengizile ukuthi ngizobakhulula. Na kumele kuhle kulungisise indaba yokuthi uMose ayisuye okhipha abantu eGibhithe. uNkulunkulu ukhipha abantu eGibhithe esebenzisa uMoses. So uNkulunkulu engekho, uMoses ubengeke bakhiphe eGibhithe. So laphana kumele kube clear, akumelanga sikhonze uMoses engani nguye owayeseyinkosi yabo. Hayi, inkosi uNkulunkulu yazibuyela yona emva kokuthi sebonile, sezwile, esebatshengisela ukuthi uyakwazi ukuthi mina ngizobakhulula. So ngezinye indlela sinanzelela ukuthi umlingiswa omkhulu kuleli bhuku nguNkulunkulu. UNkulunkulu. Siyakunanzelela. Futhi ake sinanzelele kuyini esingakukhangela sikunanzelele ngoMose ungaphi ebizwa lapha. Uyathokoza yini lapho ebizwa ekhona, kumbe ucatshile, kumbe kutheni? Kuyini esingakunanzelela maqondana lokubizwa kwethu? Sisuke kuye uMose sibuye lakithi, ngoba uNkulunkulu lendlela abiza ngayo umuntu kwesinye isikhathi akubiza ku-comfort zone, akuthini. Kuyini esikufunda ngoMose ekubizweni kwakhe? Nxa umuntu ebizelwa umsebenzi, ukhangela nje eBhayibhelini, akahlangani lababili abathathu abathi bona bengiready ngalokho. Bonke ababizwayo bayananza ukuthi umsebenzi awanikwawo, abawubizwele wona, awukho emandleni abo, ngoba uvela kulula khona ukuthi uthi uhamba ngiyakho indlela, usithi lapha ngi-right, umuntu ethi phambuka lapho khona, woza kweyami indlela. Siyanazi ukuthi uMose, njengokubana usubuzile, uMose wayesuke eGibhithe ebalekile, weza lapha eMidiyani. Nangu uMoses seyakhile, selabantwana, sekukuhle, hayi sezimnandi izinto. Ya, khathesi useguswini, uyelusile, abesebizwa. Khonokho nje kuphe ukuthi usebizwa, senikwa i-assignment etsha, uthumo olutsha, akulula, akulula. Yikho nxa siya phambili kwesifundo samuzwa ukuthi uMose ukwamukela njani ubizo. Kuthatha ingxoxo ende ukuze azacine sesamukela lolo bizo, lokunanzela ukuthi ngubani omthumileyo. So-ke balaleli lababukeli, nxa sifunda lesi sifundo, lanxa sikhangele uMosi, sikhangele uNkulunkulu, ngifisa sonke siyengena ezicathulweni zikaMosi. Kulapho thina okufanele siyengena khona nxa sifunda lesi sifundo sijula ngaso. Wena akuzifake emumeni kaMosi, ubusukukhangela kulamhlanje ukuthi mina bengizakusabela kanjani. Funa sizananzelela amanye amaphutha uMosi abengawenza empilweni ngezifundo ngaye uMosi, bese sigwema ukwenza okunye obekufanele sikwenze. Kuyini okunanzelelayo, mfundisi Jack, maqondana lalolu bizo likaMosi? Bengicabanga ukuthi ukuthunywa general ayisiyonto echazayo kithi thina abantu abatsha. Fanele ukuthi ungithole ngizidlalela ibhora, sumbiza ukuthi ufuna ngiyothenga isinkwa. Angifuni ukuyothenga isinkwa, but mase ngibuye laso ngiyafuna ukusidla. Now ngiyanga ukungikhipha lapho ebengikholisa khona bekungamnandi, kodwa lokho ngithuma khona, even bengingafuni ukuthi ngikwenze, kuza ngibenefita lami nxa sengikwenzile. Now I think yikho kumele sikunanzelele ngothumo general, senguletha ngapho ukuthi uNkulunkulu ebiza uMoses, ubaba usethintile ukuthi ubeziphilela impilo yakhe nje ku-right, but lokho asebizelwa kikho kafuni ukukwenza, njengoba sizabona sisiya phambili ngesifundo, but kuzabenefitha yena kanye labanye abantu. Athunywe kubo ngemva kwalokho. But kwesinye isikhathi, I think masibizwa asilawo umbono loyana obona khatshana ukuthi kahle kahle ubizo lolu lungangisiza njani mina. Sigcine kwesinye isikhathi silubalekela, then we try win ngesikhiwa thiwa we forfeit, sichiya ezinye izinto ebesingazithola ngabe besamukele ubizo. So ke nxa singakhangela ke, sifisa ukukhangela ke indawo abizelwa kiyo. Kulapho esifisa ukunanzelela ukuthi ubizwe endaweni enjani, yindawo ake abakiyo, yindawo ayaziyo, yindawo okutheni, uhlangana lani kulolu bizo ahlangana lalo, ngoba kule ndawo lapho afika abizwe khona. Khonokho nxa sikucabanga, asikucabange lami ngingumfundisi, ngabizelwa ngaphi? Ngisakhumbula yini lapho engabizwa khona? Ngasabela njani? Kumbe lapho ngabaleka, kumbe kwathini? Ake sikhangeleni uMosi ubizwa ngaphi, endaweni abizelwa kiyo. Sitshela, kuyini ongasitshela lapha ukunanzelela ngobizo lukaMosi? Nangu yani ulemuli yakhe, but this time around uyabizwa. Nangu uyabizwa, ulomama, ulamajaha nanka amabili, uyisezala nangu ubizwa. Ake sikhangele indawo le abizwa kuyo. Usekuthintile mbijana umfundisi laphana, simthola eseMidiyana, usuke baleka. Kulamhlanje singathi he was the most wanted. Mhlawumbe sokulamhla uzafaka le picture yakhe ukuthi ombonayo kufake lemvuzo ukuthi ozamthola sizamnika umvuzo ongaka, kodwa ngenxa yokuthi wayesekhatshana lalapha ayebaleka, ayechiye kwenze khona icala, kuye mhlawumbe wayeseze walibala langecala, ngoba mhlawumbe elivumile kuNkulunkulu, usezikhonzela uNkulunkulu selemuli yakhe. Now sinanzelela ke ukuthi into enginanzelele ukuthi ufika la uthola umsebenzi okwelusa izimvu. Now eselisa izimvu, kule training ayezenzile ukufunda, ukuqeqetsha, education ayithole eGibhithe kayisayisebenzisi. Yena lapha usekunyu esingathi umsebenzi omutsha welusa izimvu. Siza kunanzelela futhi ukuthi kungani uNkulunkulu wamelusisa izimvu. Now indawo abizelwa kiyo kuyindawo engasondawo emangalisayo. Uyazelusela imbuzi, izimvu lakhe laphana useguswini, mhlawumbe bebuye lo mphako akahlala ngaphansi kwesihlahla esithile, kodwa ngolusuku ubona isihlahla siyavutha kodwa kasitshi. Now kulamhlanje angazi kumbe babekhona ababengama, omunye wayezathi isipoke emini abaleke. Now uMose abesenanzelela okuthile ukuthi ha ukungabona izihlahla zilumathiswe umlilo beziphela, kodwa lesi silumathisiwe siyavutha kodwa kasinjani, kasitshi. UMose abesithi mana ngisondele ngibone. Now okungithathekisayo ukuthi uMose ebona lumlingwa lo, isilingo lesi, wasondela abo ukuthi ayibone ukuthi kuyini okwenzakalayo. Ekungithathekisa umfundisi ukuthi esondela, siza kuthola eBhayibhilini laphana ukuthi we ilizwi le laphuma phakathi komlilo, ndathi, "Mose, khupha imbatata zakho ngoba indawo omi kiyo Injani? ingcwele." Now bese ngithathekiswa yilokho. Now ngike ngokuthi mhlawumbe ngxenye ihlahla lesingenela ngakwadi umphako ehlezi ngaphansi kwaso, akuzakaza kube ndaba zalutho, wakholisa umthunzi waso. Kodwa ngalolu suku, ngenxa yokuthi uThixo wehlile, uthi uJack wehlile, uselapha nesihlahleni lesiya, so indawo yakho nesisibangcwele. Singcwele. Sithini umlimi? Uthi ababili abathathu behlangene ngegama lami, ngiphakathi kwabo. Kuhle ukubizwa, ubizelwa koNkulunkulu, ngoba nxa ubizwa nguNkulunkulu lapha angaba khonapho indawo yakhona iba ngcwele. Nxa usuhlangane noNkulunkulu ongcwele, kawusalufanayo. So ke ngezinye indlela kuyini esikunanzelela? Siyananzelela ukuthi uNkulunkulu indawo le ambizela yena uNkulunkulu ungcwele. Angithi uNkulunkulu umbizela ubizo futhi olunjani? Olungcwele. Lindawo asekiyo le injani? Ingcwele. Kuyini esikunanzelelayo la ikakhulu? Ngoba uNkulunkulu kulesenzo okufanele asenze nxa e-approacha indawo enjani? Engcwele. Sifundane? Okokuqala osetshilo uNgwenya, anti okokuqala sesivuma ukuthi uMose ubalekile. Mose useyingxenye yemuli yakoJetro. UMose uyelusa, uhlezi segangeni, uyamfunda kakutsha uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unjani. Isimilo sakhe siyatshintsha ekhona egangeni, siba lobudlelwano lobani loNkulunkulu. Kulapho esibona ukuthi kwabhalwa khona ngitsho lencwadi kaGenesis lakho konke. Ekhonapho esegangeni, kodwa uphakathi kokwelusa nansi isihlahla siyavutha umlilo, kodwa kasinjani? Kasitshi. Usetshilo ngokuthi wayengabaleka, kodwa lindlela yokuthi walesi sihlahla yaba indlela, yaba yisibonakaliso kuMoses yokuthi kukhona okukhulu omele ngaziswe ngakho ngokubona lesi simanga. Wabona lesa so sihlahla esi-ordinary, hayi. Kukhona okumele akubone. Kwakuveza ukuthi izulu lifumana li-communicate something. Nxa uyebona umlilo ovuthayo engabonanga isandla sewulayitha, abuye ayekuzwa ilizwi likhuluma kodwa engabona indebe zomlomo, ezwa ukuthi kulomuntu kodwa engabona isidumbu somuntu, kwakusitshelana kukhona okukhona esihlahleni sonesi esivutha umlilo. Then sesingena ku ekuthini khupha imbatata zakho ngoba indawo kuyo injani? Ingcwele. Akutsho ukuthi indawo leyo ngemvelo yayingcwele, ngoba umlilo wawuvutha wawumele ubukhona bukaNkulunkulu. Yikuzabona ku Exodus chapter 19 esethe kabahlambe, uzakhuluma labantwana bakaNkulunkulu, uyehla kuwo futhi ngesithu sanjani? Somlilo. Khona ukuthi uyehla kube kuveza kakhulu ubukhona bukaNkulunkulu. So indawo iba ngcwele ngoba uNkulunkulu ukhonapho, uba khona. Nxa uNkulunkulu nxa kungelabo uNkulunkulu khonapho, kutsho ukuthi hayi, leyo ndawo indawo nje. Ordinary. Na kuyangesabisa ukuthi hayi, into kuthiwa nxa ababili kumbe abathathu behla negama lami njani ngephakathi kwabo. Siyayinanzelela yini ubungcwele bukaNkulunkulu yini khonapho? So ngezinye indlela lapho uNkulunkulu silaye, ubungcwele bakhe bula la. Nxa siqhubeka ngalesi sifundo, asikwazini ukuthi siphakathi kwani? Kobungcwele bukaNkulunkulu, lobukhona bukabani? BukaNkulunkulu. Akusifundele uvesi ngelika-1 usiya ku-3 encwadini ka-Exodus, ke sizwe ukujula kwale inkulumo lalesi sehlakalo esehlela uMose. Chapter 3 verses 1 ithi, kwathi uMosi eselusa izimvu zikayisezala uJethro umpristi waseMidiyani, waseqhuba izimvu zaya kude le kwenkangala eHorebi, intaba kaNkulunkulu. Lapho-ke ingilosi kaJehova yabonakala kuye iphakathi kwamalangabi omlilo esixukwini. UMosi wabona ukuthi loba isixuku sasivutha, asizange sitshe silobe. Ngakho uMosi wacabanga esithi, ngizasondela ngiyebona isimanga lesi, ukuba kungani isixuku singatshi silobe. Verse 4 to 6. Kwathi uJehova ebona ukuthi usesondele ukuba ayekhangela, uNkulunkulu wasememeza ngelizwi elaliphuma kuleso sixuku wathi, Mosi, Mosi! UMosi wathi, ngilapha. UNkulunkulu wathi, ungasondeli, khupha amanyathela akho, ngoba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Wasesithi njalo, nginguNkulunkulu kayihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka loNkulunkulu kaJakhobe. Ngalokhu uMosi wafihla ubuso bakhe, ngoba wayesesaba ukukhangela uNkulunkulu. Siyabonga. Ngifisa ke sinanzelele uverse 1 kusiya ku5, sesike saxoxa ngayo. Nangu lapho verse 6 oveza uNkulunkulu eziveza ukuthi ungubani. Abeseveza imvelaphi yesizwe sikabani sakhe uNkulunkulu. Kuyini esikufundayo nxa esithi nginguyise, nginguNkulunkulu kabani? KaAbraham, nginguNkulunkulu kaJakobe, nginguNkulunkulu, I mean, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Kulesifundo esijulileyo esingaphuma laso la, ukunanzelela ukuthi uNkulunkulu ungubani, ngoba phambili siza kufunda ngalo ibizo likabani? LikaNkulunkulu. Kodwa sikafiki kilo, nxa sisizwa la amazwi, sinanzelelani ngezolo, ilamhla lekusasa ngoNkulunkulu? Okay. Umbuzo lo ngifuna ukuqala ngifake ifootnote ekupheleni kwembatata, ngibe siyangena kulo mbuzo. Sikujwayele ukuthi singangena endlini sikhuphe ingwane ngokuhlonipha into esingena kuyo. Sikujwayele ukubana nxa sesimi phambi kwabantu esibakhonza abakhulu kithi, sikhuphe ingwane. Kwesikhathi sisitshwabhanise kwesisikhathi ukuveza inhlonipho yethu. Kodwa abantu bakwa-Israyeli ngalesana sikhathi awekwazi kakhulu yokukhupha izicathulo. Ukukhupha izicathulo kwakusitsho ukuvuma izono, ukuvuma ukuthi mina kangifanelanga. Yes, nxa sesiyangena ke kulo umbuzo owubuze manje, evumane sekhipha izicathulo, uNkulunkulu uthi yena, "Mina nginguyihlo, nginguNkulunkulu kayihlo, uNkulunkulu ka-Abraham, uNkulunkulu ka-Isaac, uNkulunkulu kaJakobe." Lapha uNkulunkulu wayeveza ngamafitshane ukuthi mina nginguNkulunkulu ogcina isithembiso. Isiphi isithembiso? Wayevele bathembisile u-Abraham, u-Isaac, uJakobe ukuthi kulelizwe ezahlala kulo, okuyilizwe lami, ilizwe laseKhenani, lelo lizwe yilo ilizwe elithembisa lona eligeza ubisi ya. So uNkulunkulu nxa nkuka uzamana ufuna ufaka engqondweni zika Moses ukuthi akwazi ukuthi engakuthembisa kuAbraham, engakuthembisa kuIsaac, engakuthembisa kuJakobe, ngiyakugcina, angikhohlwanga ngakho. Kathesi sengikuthuma uye kugcwalisa khonokho. Sisithola sisiphathiseka kangakanani, ikakhulu sinanzelela ukuthi nxa uNkulunkulu ethembisile ulutho walugcwalisa lokhe kulamhlanje siyazibona izithembiso zikaNkulunkulu, siyazilonda kuzofika nini lamhlanje. Kusiqinisa kusifikise ngaphi thina, ngoba sikhangelela ukuthi sifike ezicathulweni zikaMose, kube yithi oMose balamhlanje abanjani ababizwayo? Sifundani ngalokho? UNkulunkulu uyagcwalisa isithembiso sakhe. Utshilo ukuthi uIsrayeli, uNkulunkulu wayekutshilo ukuthi bazakuba ngabathunjwa kweminyaka engama-400. Now iminyaka le isiphela, uNkulunkulu akumjumi. UMosi uyalungisiswa. Ungakhangela uMosi uzelo ngesikhathi kumele babulawe, uNkulunkulu lapho kumele ukuthi okhipha isimemezelo ukuthi uMose afe nguye wamgcinayo futhi uMose, emlungiselela ukuthi uNkulunkulu esemkhethile ukuthi uzamthuma. Now after 80 years uNkulunkulu emlungisisa. Ngithembala ugwalo Conflict and Courage lo Pastors and Prophets ithi andisakhumbula ukuthi uNkulunkulu uMose wahlala 28 years esesigodlweni. Now uNkulunkulu wamnika uMose 40 years ukuthi akhiphe ingcekeza ayifunde esigodlweni nge-28 years, njalo futhi emfundisa i-management yabantu bakhe ukuthi uza kubathungamelela njani. Ngezinye indlela uNkulunkulu kasithumi engazange asinike izikhali zokusebenzisa. Kathi hambe sesikhula loba ufundisa ukuswima, babekuthatha bekuphosela enzikini, uzagalula wenze. uNkulunkulu kenzi njalo. uNkulunkulu wamfundisa uMose. Ungabala Ellen White uthi yena kulapho uMose afunda khona ngothando lukaNkulunkulu, eselobudlelwano lezimvu, kuthiwa wabazazi izimvu ngamabizo azo, zabalazi ilizwi lakhe. Wangikhona enanzelela uthando lukaNkulunkulu kubani? KuIsrayeli. Wasenanzelela ukuthi uNkulunkulu, nxa uNkulunkulu seziveza ke manje, kuyathi dlwe kuMose ukuthi uthando lwani lubona kuNkulunkulu nangu phela uthi usehlile. Ngezindlela nxa sithunywa, uNkulunkulu kasithumi engazange asinike izikhali zokusebenzisa, njalo angasinike lamasu esiza kuwasebenzisa. Thina okwethu ukuthi siziveze sibe khonapho, okuningi uNkulunkulu setake over ukuthi abe sesitshengise yakhe indlela. So sitshela wakha umbuzo la, umbuzo othi wona nanku, nansi iminyaka le engu-80, nansi iminyaka le engu-40 oyibalisayo, ngozibani eyayingenzakala kuMose nxa wayengahamba kungekho ku-80 years, kungekho ku-40 years, kuku-2 years? Kuyini esingakunanzelela okwenzakala kuMose kwaba yisibusiso? Izikhathi eziningi thina kulamhlanje esikhala ngakho ukuthi hayi, nxa uNkulunkulu lapha kangizwa lapha. Kuyini esikufunda lapha ngoMose? Ngicela ukuqala lapho ukuthi ngiphendule. uMosi esebiziwe kulesikhathi azwisisa khona ukuthi yena vele ubiziwe. Ngokuzwisisa kwakhe uzama ukuthi esindise omunye wakhe kule lapha athola abantu besilwa khona, omunye ongumHebrew, omunye ngumGibhithe. Yena ufika elomcabango ukuthi mina ngibiziwe vele ukuthi ngizokhulula abantu, ebese siza omunye wakhe. Now akuhambi ngendlela acabange ngayo, ngoba uhambe ngesikhathi esingayisiso ukuthi ezama ukukhulula abantu uNkulunkulu azabakhipha yena ngokwakhe. Yikho sisiya phambili uzamnanzelele sesithi hayi, mina abantu laba maybe basoze bengikholwe, efaka ama-excuses akhe lawana ukuthi why engafuni ukuhamba. Okunye kusukela emcabangweni ukuthi ulembali yokuzama ukukhulula abantu ngesikhathi esingayisiso. Ukuzama ukuphendula umbuzo wakho, ngiyakhonapho ukuthi ukubizwa kwami akutsho ukuthi sokumele ngiyenze uNkulunkulu ambizele khona ngesikhathi sami. Ngoba ubizo lungabuya ngizalwa, but akutsho ukuthi kumele ngiqale imission yakhona ngizalwa. uNkulunkulu ulesikhathi esifanele ukuthi ubizo lolu ngiyakwazi ukuthi ngizakulanda nini, ngizolungisisa into yakhona. Okwesibili, uNkulunkulu uvikela uMoses from ukufa nxa esezelwe laphana. Kulesikhathi kuba le genocide khona, ngoba uFaro ezwisisa ukuthi kulomuntu ozazalwa lapha kuhambe ozabakhulula abantu laba, kubulawa abantu abayisayizi yakhe bonke, kodwa yena esale phila. Now uNkulunkulu umvikelela ukuthi ulobizo vele later on. Ngiyekutheni uNkulunkulu abantu ababizileyo uyabavikela ukuthi isikhathi esifaneleyo sifike lapha azabasebenzisa khona. Akufisayo ukuthi ukhumbule ukuthi kakuvikelelanga ukuthi ukholise impilo, ube comfortable. Ukuvikelele ukuthi kulobizo phambili, but thina siyakhohlwa, sesicabanga ukuthi uNkulunkulu sesihlupha maye sesibiza, ngoba sikazwisisi kahle kahle ukuthi vele umvikeleleni entweni eziningi esendihlangane lazo. Singafaka ama-example amaningi. Abanye akumelanga sibe siphila ngoba maybe abazali bethu babengasifuni, but ama-attempts abo ukuzama ukuthi bengasiphilisi awasebenzanga, ngoba uNkulunkulu besithi a lowu ungazozame ini, akusoze kusebenze ngoba mina ngimbizele something. Okay. So ngezindlela siyakunanzelela ukuthi ukubekezela kuqakathekile. Kuhle ukuthi silandele uNkulunkulu ngesikhathi sikabani sakhe. Kulezikhathi, mfundisi, okwenzakala khona ukuthi empilweni ungacabanga ukuthi into le bekufanele ngabe iyenzakale ngale indlela kumbe ngalesi sikhathi kumbe ngalo, kodwa ingahambi ngendlela okhangele njani ngayo. Kutsho ukuthi kuwe mlaleli kumbe obukeleyo, kutsho ukuthi empilweni vuma ukuthi uNkulunkulu agcwalise uhlelo lwakhe ngesikhathi sikabani, ngesikhathi sakhe. Kulokunye ongathi nxa kukhangela ubona ngani uyakusola ukuthi kanti kumi njani, kodwa sinanzelela ukuthi ngoMoses uNkulunkulu nguyophethe intambo ngocebo losindiso. So kuhle kulandela emanyathelweni kabani. Njalo kunye singazeyisi ngeminyaka ukuthi mina mhlawumbe sengikhulile kumbe senginjani. Uyabizwa. Uyabizwa. Khangela uDavida ugcotshwe engakanani eyinkosi. Wahlala isikhathi esingakanani engakayi esigodlweni? Wayelamandla ukuthi athathe Sawuli eceleni nasengigcotshiwe. Sokubekezela. Right, kodwa wabekezela. So thina ke singazeyisi ngoba isithi siyasebenza, kodwa ngulowo sithumile. La ngesikhathi sikabani, la ngesikhathi sakhe engxenye. Yebo, mfundisi. Okuncane ebizweni likaNkulunkulu ezi-introducer kuMoses laphana, okunye sikutholayo ukuthi ufuna ukuthi uMoses emthembe ukuthi unguNkulunkulu onguye omlandileyo, ngoba kulabo uNkulunkulu abaningi ngesikhathi sakhona ngithi. So ukuthi e-identify ukuthi uNkulunkulu lo nguphi, kumele uNkulunkulu lo ezi-identify ephinde ezi-attache ku-heritage yakhe, kumbali yakhe. Yikho eqamba uJakobe, eqamba u-Isaka, eqamba u-Abraham, ukuthi ebone ukuthi hayi, uNkulunkulu lo ngiyamazi ngoba ku-lineage yami ukhona. Ngiyambona. Nguyakholwa nguJakobe, nguyakholwa ngabokhokho Sekuze kwafika bethu. Ngaphi. So ngingamthemba ngoba imbali yakhe ngiyayazi kusukela emuva ngale. Yikho ezi-introduce ngendlela Lami ngibe azi-introduce ingxenye ngayo, yayo. uthi la ibe ingxenye yakho. Enxa yakusibambele uvesi ngelika-2 ku-Exodus ngu-3, ke sikhangele kakhulukazi igama elithi ingilosi kaNkulunkulu. Verses 2 kuchapter 3. Lapho-ke ingilosi kaJehova yabonakala kuye iphakathi kwamalangabi omlilo esixukwini. UMosi wabona ukuthi loba isixuku sasivutha, asizange sitshe silobe. Right, siyabonga. Ake sixoxeni ngegama leli elithi ingilosi kaNkulunkulu, litshoni? Mina ngikhula vele bengicabanga ukuthi ingilosi iliyana ephaphayo, ekhazimulayo. Nxa usikhuluma ngengilosi kaNkulunkulu ngokwale icontext, kuyini esiphuma lakho ingilosi? kaNkulunkulu. Ibala lona elithi ingilosi akumelanga lisenze sisanganiseke, singazwisisi ubana uNkulunkulu lapha encwadini ka Exodus ukhuluma ngani, ngoba ibala lithi ingilosi litsho isithunywa. Isithunywa, ingilosi. Nawe ngakubiza isithunywa. Ngakubiza ingilosi ngoba uyisithunywa, angithi? Kodwa nxa sesiza kule okuthiwa ingilosi yenkosi, the angel of the Lord, nxa ulandelisela kakuhle kwangasongilosi sibili ethunyiweyo, kwakuyinkosi ngokwayo uJesu Kristu owayesesebenza njengesithunywa sikayise, owayelilizwi likayise. Qaleni wayekhona ilizwi, ilizwi wayenonko. So into yokuqala esiyibambe lapho ukuthi uMose lapho wayekhuluma loJesu ngokwakhe, umdali ngokwakhe. So uMose uba lethuba elokukhulumisana loJesu uNkulunkulu. Angisiyakuvumelana. Now nxa kukhulunywa simthola ke uMose uzothunywa ukuba isithunywa. Angithi ethunywa yini? Yisithunywa. Kungani kusetshenziswa isithunywa ukuya kwesinye ini isithunywa? Kufanele kube lobunye ubudlelwano esingaphuma labo la. Nxa sikhuluma ngani? Ngengilosi emeleke khathesi uJesu. Khathesi sikhulume ngani? Ngengilosi futhi ubani? uMoses. So ngezinye indlela sithola abantu laba kuyi-companionship, angithi? Sebengena emsebenzini njani bonke. Ake silondenini ukuhamba kukaMosi lani lesithunywa kulo lonke uhambo lwabantwana bakaIsrayeli. Singakuthinta lokho. Now sizananzelela, angithi nguNkulunkulu ozayo. Now khangela inkwenzile anti uthi ingilosi kaNkulunkulu, kodwa ingilosi kaNkulunkulu ibisithi abantu bami. So ingilosi esiyaziyo ukuthi kule ngilosi ezisilindayo kazilabantu. Olabantu nguNkulunkulu. Right, so kuhle kusivezele obala ukuthi lo nguNkulunkulu, kumbe ngesinye isiqu sobuNkulunkulu uMose akhuluma laso. Yikho phela sitshilo, ngoba yiso futhi esilamandla ukuthi sithi abantu bami. Ngezindlela uletha uMose ukuthi azwisise ukuthi Mose lo kuthumayo lo nguye umnini wabantu, umdali ngokwakhe, ngoba akekho umuntu olamandla ukuthi ngezindlela nxa ukuthi sithi abantu bami, futhi lami mina Mose ngingumuntu wakhe. So lapha sisengile partnership lo mdali wami engithuma ukubana nami be yingxenye ekukhululweni kwabantu. Sengani uMose kakhululwa, kodwa alube ehlanganyela uthola iprivilege ukuthi akhululwe lalaba abantu ukuthi bayakhululwa. Nxa engahlanganyeli kuthi ukuthi baza kuyakhululwa, yena akasakhululwa ngoba akasazange avume ukuthi abe yingxenye yalabanjani abayakukhululwa. Sithini kulabantu phandle umlimi afisa ukuthi ayebakhulula, uyangithuma, uyakuthuma mlaleli, ekuthunywe kube ngani bayakuyabenefitha kumbe bazathola umvuzo engasoze beyingxenye yawo, kodwa ngokuba phakathi kumbe ngokuba ingxenye yalolu thumo sesiba lelungelo ukuthi ngiyethola umvuzo olungiselelwe laba abakhululwayo, ngoba mina lami sengiyingxenye loNkulunkulu ekukhululeni laba bantu. So bese kusineke igunya lokuthi nxa kuthiwa uNkulunkulu sithi ngiyalithuma, asambenini siyesebenza, ngoba kukhona uNkulunkulu akulungisele laba afuna ukubakhipha. Mhlawumbe besingeke saba ingxenye yakho aloba thina singazange sivume ukuthi sithunywe. I think ngani sile nkinga yokungafuni ukuthunywa lapho esakhutshwa khona. Ngoba ngani uNkulunkulu yindlela asebenza ngayo, uyakubiza ebese kukhipha briefly lapha aza kuthuma khona ukuthi eqale kulungisise, ukuthi bese kubisela khona ngale ukuthi uyekhipha abanye lapho wena kukhiphe khona. Now ngani thina njengoba niqalile ngani asithandi ukubiselwa laphe esikhitshwe khona, ngoba mhlawumbe sikaphumi, lokhe sisafanana labo. Asikavumeli uNkulunkulu ukuthi asilungisise ukuze sifanele ukuyobanceda ukuthi bephume. Okay. So nxa sikhangela, mfundisi Mlilo, ingilosi le, ngoba fisa ke sikhangele ingilosi kaNkulunkulu futhi, angithi sikhangela nasiyana ingilosi, kukhona yini esingakulonda simbone nanguyana laphana ukuthi uhamba laye uMose, uhamba laye nanguyana, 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 ngoba yingilosi kabani? Nxa sisiza kulokho, uzathola ukuthi yena indawo ngezindawo uNkulunkulu khonokho sokutsho ukuthi uhamba laye, besuka esehambile wabathatha abantwana ba-Israyeli sebephakathi komango okuya eKhenani, ingilosi kaMlimu yaziveza kubo ngeyezi emini, ngelangabi lomlilo ebusuku. Ungazuye ku-Testament Elitsha, bayafakaza kwabaseKorinte chapter 10 ukubana leli dwala abaphuza kulo amanzi lahamba labo libe senkangala. Lokho kuveza sobo ukuthi yena ukuthumile kodwa kwakuchiyanga wedwa, kuze lakithi kuTestament Elitsha lokho engasishiyanga. Emva manje sesithume ukuthi hambani ezizweni zonke, ukuthi bhekani ngilani kuze kungaphi kwesipheleni kwesikhathi. Akula sikhathi lapha sishiya khona. Siyabonga. Thina siyahamba, kodwa yena nguyumnikazi wazenzela izinto zakhe. Umsebenzi. Esisebenzi okwabuza umbuzo okhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyasebenzisa isithunywa uma eselanda esinye isithunywa. Hey. Omunye wabalobi bokuchumayela sawazonda nguJames White, ingaphambanisa lapho, kodwa ngiyazi ukuthi yena nxa ukhuluma ngokuchumayela uthana ngithuma isiceli ibhega ubona siyetshela ezinye amabhega ukuthi isinkwa sifumene sitholakala ngaphi. Ngithunywa umuntu oyisibhonda, ngithinga isibhonda ukuthi siyetshela ezinye izibhonda ukuthi ukudla kungaphi lamhlanje. Yes. So siyakunanzelela, siyavumelana-ke ukuthi lo esikhuluma ngaye nguJesu, angithi? Siyambona futhi ekhuluma esithi uAbraham engakabi njani, engakabi khona, nginjani, ngikhona, angithi? Ngivumelani ke sikhangele ibizo lakhe uNkulunkulu, angithi? Sesizwile ukuthi ingilosi kaNkulunkulu ngalesi sigaba nguJesu. Sesifisa ukukhuluma ngaye lapha ngoba sesitshilo ngale ukuthi uthi yena ngomlomo wakhe uJesu, uAbraham kanjani engakabi khona, nginjani, ngikhona, angithi? Ake sikhangele ibizo lakhe uNkulunkulu. uNkulunkulu kuTestament Elidala ubizwa ngamabizo amaningi. Ungambiza uthi Adonai, ungambiza uthi Elohim, umbize Yahweh and many other names, angithi? So ke lapha sifisa ukukhuluma ngebizo likaNkulunkulu ku-Exodus ngo-3 ivesi ngelika 13 usiya ku-22. Sizananzelela ukuthi igama akhuluma ngalo lapha ligama elithini? Nginguye ongunguye, angitsho? Okuyikuthi ngesilungu is the proper name of God. Ulamabizo maningi, kodwa leli bizo leli libizo ebelithi nxa libizwa lingabizeki, angithi? Nxa ungathi uNkulunkulu ufike unjani uphoze, "The Lord is my shepherd," uJehova ungumalusi. Actually vele ibala leli elithi Jehova lifika lifakwe kuleli gama ukuze libizeke, ngoba ubaba engeke wabizwa ngani? Ngebizo lakhe. Kuyini esingakutsho simkhangele ibizo likaNkulunkulu? Now sizananzelela ukuthi uMose okokuqala wayemazi uNkulunkulu, kodwa engamazi ngokujulileyo. Now ubusinanzelela ukuthi ibizo lona lelitsho ukuthi uNkulunkulu ungusimakade, kalasiqalo, kalasiphetho. He is eternal ngesilungu. Ngezindlela yikho sithi uAbraham engakabi khona, akatsho ukuthi ngangikhona, uthi ngikhona. Yeah, okutsho ukuthi izolo ungabuyela kuyizolo uzamfumana, uhambe uye kusasa kwenjani uyamfumana. So ngezindlela wayeveza uMose ukuthi Mose lokuthumayo ngolegama ukuthi wonke amagama ayakhothama kilo, angeke umlinganise lomunye, ngithunywa yimi uNkulunkulu umdali wabantu engikuthumayo. Abe sesithi yena ongophakemeyo enjalo ephakeme. Kodwa useduzane labantu bakhe. Yeah. Bengifuna ukubuya khonapho. Alright. Ubukhulu bakhe abutsho ukuthi ukhatshana lathi. Yes. Emkhulu enjalo uye hey uyazehlisa mana ngisho njalo enguNkulunkulu ukuthi ephinde ezoba seduze lo muntu Aphinde abe ongekho phakathi ku level yakhe ebe phakathi komuntu. Yikho bengifuna ukuya khona sehla ukuthi into Ilizwi kuJoel ngo-2 ivesi lika-32 ibisiveza ukuba wonke obiza igama likaNkulunkulu uza njani? Uza kusindiswa. So ke sithola ukuthi uMosi lapha uyasithola lesi sibusiso ngokuba lo nkulunkulu uqobo lwakhe, ngoba lo sindiso uyanjani? Uyalwamukela. Ngivumelani ke sikhangele lapha uMosi, lanxa sesizwile ngaye sananzelele vezele ukuthi uNkulunkulu ngubani, uletha izaba. Kuyini esingakunanzelela ngalo umuntu obiziweyo eletha izaba? Siyathola ngamahlandla angafika amane uMosi eletha yini? Izaba. Ake siphombe ukuwadobha amathuba uMosi lapho ekhipha izaba linye ngalinye. Esathinta khonapho kulento engithintileyo la. Umkhulu uNkulunkulu azehlise, thina singaba lamagama amakhulu senzani? Ngiyabe sengifuna ukuthi ngibizwe ngenye indlela ethile. Ngeke ukubiza ngelendlela, mhlawumbe usele doctorate, ngeke ukubiza ngokuthi ngu Dr Ncube. Sukhula. Sengukhubile. Ngingaba mkhulu, sengifuna ukuthi ngiphathwe ngenye indlela, sokulabantu abangeke bafinyelela kimi. uNkulunkulu emkhulu njalo, sonke silelungelo ukuthi sifinyelele sibe seduze kwakhe, sibakhulu sibakhangeleka phansi esigabeni, sonke sivunyelwa, kasenzi appointment sidlule ku-protocol ethile ukuthi ze siyekhuluma laye, kodwa yena uyeza thina singakafiki abe seduzane lathi. So khonokho kuyangithathekisa ukuthi kunguNkulunkulu oyisimanga, ukuthi sonke babekele labaleli sifise ukubana sibe lobudlelwano laye, ngoba kunguNkulunkulu ophakemeyo kodwa ofinyelela lalaba esingakhanyela singasobantu balutho esigabeni. Singakhohlwa Ngwenya ukuthi isono sikaLusifa sokuqala yekufunda aphakame abe njengophezu konke. uJesu uyasifundisa ukwehla, njengoba Philippians sithi wehla wathatha isimo somuntu, wathatha isimo sesigqili. So ngilandela leyo ndaba ukuthi yena ingaba la legama elikhulu sengifumana ngihlale umoya wobukhola uthi yena kumele ngizifundise ukwehla funa ngingene ezicathweni zikaSathane. So ke siyananzelela ke ukuthi uMosi lapha uletha izaba, uNkulunkulu ngobukhulu bakhe wayengahle amqothule, kodwa uNkulunkulu uyazehlisa afike ku level kabani yokuzwisisa kabani kaMosi, ahambe laye ambekezelela. Angithi ake sikhangeleni izaba uMosi aliletha laphana. Ngizafunda amavesi akhona ngigijima. Chapter 3 verses 11, izaba lakuqala yizo izinto. Kodwa uMosi wathi kuNkulunkulu, kambe ngingubani ukuba ngiye kuFaro ukuyakhupha abako-Israyeli elizweni laseGibhithe? Ngokuqala verses 13 bese sithi uMosi wathi kuNkulunkulu, aluba ngifika kwabako-Israyeli ngithi kubo, uNkulunkulu waboyihlo ungithumile kini, babe sebengibuza besithi ungubani ibizo lakhe, ngizakuthini kubo? Ngokwesibili. Okwesithathu, chapter 4 verses 1, uthi uMose waphendula wathi, pho bangayekela ukungikholwa loba ukulalela engikutshoyo, bathi uJehova kazange abonakale kuwe? Then verses 10 ka chapter 4 bese sithi uMose wasesithi kuJehova, O Nkosi, ngivele angisisikhulumi kusukela kuze kube lakhathesi ukhuluma lenceku yakho, ngiyagagasa njalo ngilamalimi. Verses 13 eyokugcina bese sithi yona, kodwa uMose wathi, O Jehova, ngicela uthume omunye ukuthi ayekwenza lokho. So ngamafitshane siyananzelela ukuthi izaba lokuqala uMosi uyathi ngingubani mina? Angitsho izaba lesibili uyambuza uNkulunkulu ungubani, phezu kokuba uNkulunkulu esemvezele ukuthi ungubani. Liyakunanzelela yini? Okwesithathu uMosi ngenxa yenkambo akaba layo ngale, bazangamukela bangithini mina? Ekucineni ngabe lokho ngifaka izaba ezikhatshana le, wothi ngisondele ngaphi kimi ekwehlulekeni kwami, gagasa. Angithi phela so kuyenzakala lathi empilweni sifake ini izaba ngokutshiyeneyo. Kodwa uNkulunkulu lapha esikufundayo ukuthi uNkulunkulu uyenelisa ukuthi asebenzise lalabo abehlulekayo okusekujuleni lokulobufakazi bokwehluleka kwabo abenze benze umsebenzi onjani omkhulu. Kuyini esikunanzelelayo njalo ngokuma ngomeko kaMosi? Isigaba sokucina lesi ayezamana asibayethi ananganisa ukukhuluma uzwakala edinga ukuthi kawube lo muntu ozangincedisa. Alright, ngendlela sekucacile konke akade kuzama okokuqala okuthathu kwehlula, uNkulunkulu waletha ubufazi obugcwele ukuthi hhayi, lapha angeke kwaquma. Esetsho njalo-ke sedinga ukuthi alright, mina ngiyagagasa. uNkulunkulu futhi uyamphendula futhi, hhayi, alright, sengilungise u-Aroni. U-Aroni uzaba ngumlomo wakho. Yes. So siyakunanzelela. Akula ndlela nxa kulesithuma, akula ndlela lapho esingacatsha khona, ayikho. Ngitsho ngingangena ngibalekele eThashishi, ngizangena esiswini senhlanzi. Akula ndawo engacatsha khona. Kabalekele. uNkulunkulu nxa esekuthume umunye usukukhombile, ukukhombile. Sabele. Okwakho ukuthi usabele. Siyabonga. Ulesizathu esibambekayo Mose. Ngoba uyadingwa eGibhithe. Uyadingwa, yes. And umuntu ofuna uMosi phansi phezulu nguye okumele ukuthi ahambise umbiko kuye. Waye is justified ngesilungu ukuthi ale, kodwa okuqakatheke ukuthi uthunywa ngubani. UJehova usezivezile ngezindlela. uJehova ngothando asesivezele lona akuvumi ethandweni lwakhe ukuthi asithume. Ngithe ngikhula, mfundisi, besithi ngasifunda ukuswima, ubekuthatha kwetshathe eqolo ubhuti, athi efika enzingini esiziba akuchiye phakathi. Uzagalula udinga indlela yokuthi uziphumele. uNkulunkulu kanjalo. Hayi, uNkulunkulu wayekwazi ukuthi umthuma lapha adingwa khona. Wayekwazi ukuthi uzamvikela njani ukuthi angabotshwa, ngoba udaba ayemthuma ngalo luphezu kwecala uMose ayelenzile, ngoba kumayelana lokukhululwa kwabantu bakhe, okuhlanganisela ngitsho lobani, loFaro ngokwakho, kumele ukuthi athole kunjani ukukhululwa ebugqilini besono. So ngezinye indlela ubizo olutshoyo lapha ukuthi ubizo alulani lokwenelisa kumbe ukwehluleka kwakho, lulokwenza lalelo cebo uNkulunkulu alalo ngabantu bakabani. Njalo kalulani lokuthi lapho yakhona kunjani. Angangithuma athi hambe e-Afghanistan, yana khona kulempi, kungathi uNkulunkulu pho impi inhlamvu nzazithini? Hamba. uNkulunkulu akufunayo inhliziyo enjani evumayo kuningi sokuthathwa ngu Siyakuvuma yini ukuthi uNkulunkulu wayengabiza umuntu ongasoMosi? Yes. Yeah, ngibona. Wayengabiza umuntu ongasoMosi, angithi? Kodwa-ke wakhetha uMosi ngoba emlungisele. Ngizama ulandelelakho lokuthi nxa engakubizela empini ethile, yena uyihlolile, wayebona ukuthi umuntu ofaneleyo ngubani, ngulo. Yebo, mntana. Ngicela ukufunda imisebenzi 7 verse 20 kusiya ku-22. Izalethe inye iside engana siyinanzelelanga eyokuthi kuleso sikhathi uMosi wazalwa njalo engasumntwana makhaza. Okwezinyanga ezintathu wondliwa endlini kayise. Kwathi esebekwe phandle, indodakazi kaFaro yamthatha yamkhulisa njengomntanayo. Verse 22, uMosi wafundiswa kuyo yonke inhlakanipho yamaGibhithe. Phathi leyo engethusayo, eligagu lokukhuluma lokwenza. Now sokungenza mpela lenkinga le excuse yakhe yokuthi kanelisi ukukhuluma, ngoba lapha kuthiwa wayeligagu lokukhuluma lokwenza. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakupha isipho, nxa esekubiza esefuna usisebenzise, ubususitha ulaso ngoba ufuna ukusisebenzisela yena. Okay, awuphukезwakala ukuthi uyakufonelwe ngumuntu, uyibone ifoni iringa, ungekho busy, kodwa ungafuni ukukhuluma laye, uyifake ku silent, uthule. It's not like awula sikhathi, ulaso isikhathi, but awufuni ukukhuluma lalo, ufuna ukwenza ezinye izinto. Ngani uMoses uthi, "uNkulunkulu ngiyakuzwa, but ombizela khona ngufuni," so ufaka ifoni kaNkulunkulu ku silent, uthi, "Ah, ah, lokhu antsho." Ungakunika omunye umuntu. Yikho efika kusizathu sesi-5 sokuthi ngicela uthuma omunye, ngoba lokho ngicela khona kahle kahle ngane akutsho ukuthi ngikwenze mina. Sengifakile izaba ka-4, kodwa awungizwa zonke ama-excuse ami, ubuye ulenye impendulo, so ngicela nje udinga omunye umuntu. So lathi, I think kwesinye isikhathi uNkulunkulu uma esesibiza, kulezinye izikhathi esifika khona sithi, "Hayi, uNkulunkulu asenelisi," kodwa kungayisikho ukuthi asenelisi. Sisenelisa, kodwa singafuni ukwenelisela yena. So nangu uMose. Kodwa lapha nxa ngicabanga ngiyami ingqondo, ngibona futhi nxa sengitshintsha ngikhangela uMose, ngibonani indlela abuza ngayo iyamncedisa ukuzwisisa ngcono uthumo lolo, ngoba uthana, "Ngingubani mina ubana ngenzela umsebenzi?" Vele wayengubani? Wayengawukwanisa yini? Wayengasoze awukwanise ngamandla. Kuyabe semveze ukuthi, "Hayi, angisoze ngikutshiye." Yonke imibuzo le engani i-negative iyancedisa ukuthi abone konke kakukho emandleni emandleni. akhe. Isimanga sokuthi uMoses nangu sevumile, usehambile wacela isibusiso sikaJethro ukubana kahambe. Mose sehamba sisekhona, kodwa nangu uNkulunkulu sefuna ukuthi ambulale phambili. Kasi angikwazi ubana sibamba sithini. Anti uyabona, uMosi simnanzelela futhi esiba lelinye iphutha. Ungakhangela, kwakukhona ukusoka, angitsho, okwakusiba khona. Ulamajaha amabili, angitsho, abe sekhetha ukusokwe yedwa, achiye omunye, angithi, kuze kufike esigabeni sokuthi uNkulunkulu anjani amthukuthelele, njengoba usitsho, mfundisi. So kuyini sikunanzelela lapha? Ukuthi ngingakuthuma njengomntanami, ngikuthuma usuvuma, kambe ngikucinge kabuhlungu uphakathi kohambo ukuthi uyeziphelisa lokho ngikuthume khona, zakubulala lokho. So kukhona okulokwenza ngokulalela, angitsho, ukulalela nxa uthunywa nguNkulunkulu, lanxa usuwamukele ubizo, ulomlando okufanele ulokhu lalela i-command center, angitsho. So kuyini esikunanzelelayo ikakhulu kulezinto ezimbalwa la kule ndaba yokusoka, angitsho? Yes. Right, umntwana uze ayesokwa ngunina, siyakunanzelela. So kulomunye umsebenzi owenziwa nguZiphora la, angitsho, oseva impilo kabani? KaMoses, angitsho. Kulesinye isifundo sesingasithola futhi maqondana lani lezimuli, ukuthi nxa ngibizwa, yebo ngibiziwe, kodwa imuli one way or the other maqondana lobizo lwami kufanele injani layo isabele. Isabele. Kuyini esingakunanzelela ngalolu bizo langalokhu kusoka esikunanzelela lapha? Okokuqala, ngingabizwa ngibizele umsebenzi kamlimu, akusho ukuthi sengiphezu komsebenzi, sekumele ngiyekwenza intando yami. Ungaya ku-First Peter ngo-chapter 5, uPaul elaya ama-elders, ubatsho ukuthi kabaye kondla izimvu zikaJehova, bengabi ngamabhosi, ingqwele. Yes, ngenye indlela nxa ngibizwe, ngikhaya ukubana ngenze konke okumele ngikwenze phambi kwaNkulunkulu, okuqondana lami kumele ngikwenze. Nxa kumele ngikhiphe okwetshumi, akumelanga ngikhanga ukuthi abanye abantu bakhiphe okwetshumi, mina ngingakhiphi. Kumele ngikhiphe okwetshumi, yes. Konke okumele ngikwenze kumele ngikwenze, ngibe yisibonelo esiqondileyo, asho ukuthi ngikhangele abanye ukuthi benze, mina ninganjani ngingenzi. Yikho uNkulunkulu lapho wayesemthuthele ukubana uza kumbulala, emthumile enjalo, ngoba kwayeseqe okumele akwenze. Kakhulu. Ngezindlela lanxa sesithunyiwe singamaKrestu, singahlaliseki kakhulu ngokuthi thina sithunyiwe, bese sikhohlwa ukuthi silandele Silalele, izimiso ezithile ezenza ukuthi thina lomathuma sibe sebudlelwaneni obuhle, ngoba singakuyekethisa khonokho siyanelisa ukuthi sithunywe singe singakangafika la. Mhlawumbe hlanje, yebo, kambe ingilosi angeke mhlawumbe ihle ingihlasele ingibulale, kodwa siyethunywa, abathunyiweyo baye lapha ababizelwa khona, thina sisale ngaphandle singasindiswa, kodwa thina sisemanzini onalawo esibizela abantu ukuthi bazowanatha, thina sibulawe yikoma, sinjani singasindiseki. So uMosi yingozi eyaba khona, ngoba kuhle, ngoba uNkulunkulu ngenxa yothando lwakhe oluyisimanga, uNkulunkulu uyasebenzisa umkakhe ukuthi ananzele ukuthi, hayibo, kule phutha Iphutha lapha Mosi lapha, ongalenzanga. So ngezindlela. iBhayibheli bisithi thina ungumgcini womfowethu, yikho lapho uZiphora ngena khona. Kungenzakala ukuthi asithuthi ukuthi ufanele ube ngumkami kumbe ilunga lemuli yami, kodwa ilunga lemuli esiKrestwini kumele ukuthi libone lapho engisilele khona, ligijime livale isikhexe ukuze ngingabhubhi mina, ngisindiseke lalabo engithunywe kibo. Esesokiwe ke lapha umfana lomncane, kuyini esikufundayo maqondana lokusokwa laleli gazi lalimeleni? Ngoba kwakulesifundo esikhulu esisinanzelela lapha ngani ngokusoka langaleli gazi. Kuyini okwasayo emkhumbulweni kaMosi maqondana laleli igazi? Angisakhumbula ukuthi uthe uZiphora esemsokile umfana, uyathatha i-foreskin liyana ayethinta uMosi, right, igazi elalimelwe i-atonement kumbe ukumelwa okuthile, right? Angisakhumbula ukuthi sisindiswa ngani ngegazi. Yikho phela laphana uNkulunkulu indaba yokusoka wayiletha njengomfanekiso ukuthi asisindiseki kungelagazi elichithekileyo, asilabudlelwano loThixo ngemva kokuwa kungelagazi elinjani elisindiswa. Yikho phela laphana uMosi esethintiwe, uMosi kwaba kwathi dlwe kuye ukuthi lapha kathi phela bengenzile konke, kulelokhu kuncinyane. Nxa usuthe waqondiswa, nanzelela lapho uqondiswe khona, ungali lalo umaqondisa, kodwa nanzelela ukuthi hayibo, futhi laphana benginjani, bengenza iphutha, ukwenzela ukuthi lalo okuncedisileyo laye aphatheke kuhle, angasuke sebona ngani uphambanisile kumbe ukuhambele phambili. Balaleli kunye lababukeleyo, sikhangeleke lesi sifundo kakhulukazi sikhangele ubizo lukaMosi, kakhulukazi simi esihlahleni. Ingxoxo yonke sesibelayo lapha isivezela isehlakalo esenzakale esihlahleni esitshayo laphana. Kuhle ukuthi umuntu lomuntu akhumbule ubizo lwakhe, akhumbule njalo ukuthi ekubizweni kwakhe kayedwa, ombizileyo uhamba laye. Nxa sigqiba, ngizafisa ukuthi ngamunye wethu sitsho nje umugca othile esingatsho kubalaleli ukuthi kuyilokhu engiphuma lakho. Ngemva kwalokho umfundisi uMlilo uzasikhulekela. Engikunanzelelayo ukuthi ubizo lukaMosi lenkambo yonke lwaba yinkambo eyaguqula impilo yakhe indlela eyisimanga, ngoba ukwamukela kwakhe kwamenza waba lenkambo ekuthini abe yingxenye yokukhululwa kwabantu bakibo, ekungxenye yokukhululweni kwa-Israyeli, lekuboneni amandla, lekukhulumeni, lekuhambeni loNkulunkulu. Ngoba ekugcineni uNkulunkulu nxa esebhala ukuthi akulamprofethi owaba njengoMosi. Okunye ubaba sekuthintile ukuthi ungabalekeli uthumo, ngoba nxa ubalekela uthumo lwakho kulezimanga eziningi ozikhuthayo ngokubalekela ubizo lukaNkulunkulu. Siyabonga. Siyabonga. Hayi, engakuletha bathandekayo ikukhumbuzana lapho uMose ebizwe ekhunjuzwa ukubana nginguNkulunkulu kayihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama, oka-Isaac, okaJakobe. Wona uNkulunkulu bathandekayo uyagcina izithembiso alazo ngathi. Njalo futhi ngikhangele njalo ukuthi uthe yena ngiyakwazi ukuhlupheka kwabantu, ngizwile ukukhala kwabo, njalo sike satsho bathandekayo. Phakathi kwezinhlupho lezilingo zonke, kahlale sisazi bona uJehova uyazazi izinsizi zethu, uzasikhulula one day ekuzeni kweNkosi. Asikhulekeni. Baba wethu othandekayo osezulwini lalapha emhlabeni, siyabonga ngesifundo njengasonesi. Sivumele Nkosi, sibambe isandla sakho, usithungamele size siyefika isikhathi sokukhulwa kwethu ekuzeni kwakho. Egameni lakho ngiyakhuleka, amen. Amen.